ngasi nomaji numi tang kun ngamari ya feraba numi asida ngasi ibudo marjing da akhoi na ngasi khoi manipur da thoiba chu me irang ase makata na amuhanna shanti leina lakna ba ekdam te ibudo marjing da khoram jari na manipur gi miyam amadi ngasi akhoi tinbiri ba sinau sing singimai gi dagi lakpiri ba ibudo marjing bu khoram biba lakpiri ba sinau sing mafam da amadi akhoi manipur miyam gi mafam da ngasi dagi hauna anova punsi ama haibadi shanti oina leibo oina sunu haina ibudo marjing gi mafam da khoram jari